Uma lisan Watugana lokaliza iha aldeia Waiknasa, suku Osoala, postu administrativu Vemasse, munisípiu Baucau. Fatin uma lulik Watugana harii iha foho Tuinali nia hun. Iha foho ne'e moris bee-matan rua ne'ebé importante tebes ba jerasaun sira Watugana nian. Tuir istória husi lia-na'in sira, uma lulik Watugana eziste ona tinan atus ba atus. Husi sira-nia memória ne'ebé konta tutan husi sira-nia aman ho avó sira katak, ezisténsia uma lulik Watugana kuaze hakat tiha ona jerasaun dalas ualu to'o mai sira, no uma lisan Watugana mak sai sentru ba uma lisan sira seluk iha suku Osoala. Iha serimónia inaugurasaun uma lisan Watugana ne'e hahú uluk ho husu lisensa husi lia-na'in sira ba foho no rai, antes muda sasán lulik husi uma lisan tuan ba uma lisan foun. Hafoin muda sasán lulik, lia-na'in sira orienta jerasaun foun uma lisan Watugana nian sobu uma lisan tuan ne'ebé konstrui iha tinan 2002. Objetivu fundamentál husi jerasaun Watugana nian harii uma lulik ne'e atu lori hamutuk fali jerasaun sira Watugana hodi hametin unidade no fó tada hela ba sira-nia identidade nu'udar jerasaun Watugana, no sai sentru edukasaun ba moris nian, liuliu oinsá ema tenke moris hamutuk hanesan maun ho alin, oinsá ema nia relasaun ho natureza, no oinsá ema nia relasaun ho beiala sira ne'ebé mate ona. Na'in ne'e, rai-na'in, rai ne'e moris mai uma ne'e iha ona. Ne'e naran Watugana. Ida be klaran ne'e, leten ne'e, hanesan avó sira-nia fatin sei mate, lori dikia, mai hatama iha ne'ebá. Uma ida be leten. Mai hotu ne'e. Mai hotu ne'e ami bá bolu feto sá uma ne'e, feto foun. Ami lori lia 1000 Watugana. Ne'e maka baku ali. Mesak 400 husi ai bikan ai ne'e. Ne'e husi matebian sira-ne'e lori hamoos ami feto foun mane foun naha. Uma lulik Watugana kompostu husi uma lulik tolu, uma lulik ida harii dedika ba iha rai-na'in, ne'ebé hanaran Uma Rea Bu ka Uma Boot Dai. Uma lulik ida fali hanaran Uma Lulik Maharere, harii hodi dedika ba iha beiala sira Watugana nian ne'ebé mate ona. Uma lulik datoluk hanaran Uma Debu, harii hodi dedika ba iha sira-nia rikusoin sira. Uma lulik hirak ne'e sai sentru ba iha serimónia sira ne'ebé ninia objetivu prinsipál maka atu hametin relasaun entre sira ne'ebé moris hela, relasaun ho natureza, no relasaun ho beiala sira ne'ebé mate ona. Ida-ne'e símbolu ida atu jerasaun ba jerasaun labele haluha katak iha fatin ida Watugana ne'e kuandu ema mate, istória, bikan, kanuru, kohe, sasán ne'ebé maka beiala sira uza iha tempu ne'ebá maka sai hanesan istória, rekordasaun, tau hela para ba jerasaun-jerasaun ne'e labele haluha. Ida-ne'e maka bolu naran matebian tanba mate ona maibé eransa ne'e la lakon. Ne'e maka bolu naran matebian. I iha tan uma ida, ida seluk, mós ninia kompozisaun ne'e hanesan, i maibé naran la hanesan. Nia naran ne'e tau dehan Uma Rai-Na'in. Rai-Na'in ne'e, iha lian Tetun kuandu agora moderna, ami hatene dehan Tetun ne'e rai-na'in, mas beiala sira uluk ne'e la'ós bolu rai-na'in, Uma Rea Bu. Rai-na'in, ne'e Waima'an, lia Waima'an dehan Rea Bu. I iha tan interpretasaun seluk dehan Bo'o Dai. Ne'e ami-nia lian Waima'an dehan Bo'o ne'e avó, Dai ne'e úniku, ema, ema ne'ebé hanesan malae. Ne'e maka ami identifika husi avó sira hanorin hela dehan katak Bo'o Dai ne'e avó ida rai-na'in iha ne'e, ninia penampakan, ninia be ne'e ne'e hanesan ema malae ida. Ne'e maka ami tau iha fatin ida-ne'e. I iha rai ida-ne'e ami tau uma rai-na'in ne'e tanba rai ne'e iha, i iha ona na'in mak hein iha fatin ida-ne'e, i atu objetivu ne'e atu salva ami, i proteje natureza, hanesan rai rikusoin sira ne'ebé iha rai leten, ai-horis ne'e, ami atu kuidadu i proteje labele estraga. I iha tan fali uma seluk ida bolu naran uma Debu. Debu ne'e lian Waimar, katak animál sira ninia toba fatin, hela fatin, sirkula fatin, i rikusoin. Interpretasaun ida-ne'e, rikusoin iha fatin Watugana rai lulik ida-ne'e, iha uma ida-idak, uma 11 ne'ebé agora daudaun eziste ne'e, iha karau, iha rikusoin iha. Maibé hakarak sai sentraliza ninia sumber, ninia hun ne'e iha ida, maka ninia fatin maka Debu ida-ne'e. Ida-ne'e sai sentru. Sentru. Ba uma lisan. Ba uma lisan 11 ne'ebé agora daudaun eziste iha fatin ida Watugana ne'e. Xefe Komisaun Organizadora Joaquim Quintão Freitas haktuir, harii uma lisan Watugana ne'e la sees husi apoiu husi feto-sá no umane sira. Komisaun umane sira-ne'e hafahe ba grupu ka kategoria sira tuir de'it ida-idak. Kategoria funsionáriu ho veteranu kombatente, traballadór sira ne'ebé hela dook, no umane sira ne'ebé hela permanente iha Watugana ida-ne'e. De'it sira-ne'e halibur hamutuk iha montante osan 13.655 dolar amerikanu. Osan ne'e aloka ba materiál, duhut, ai, hahán, rituais, transporte, mobilizasaun lojístika, inaugurasaun no seluk-seluk tan. Uma lulik ne'e harii hikas ho orijen materiál no lisan Watugana nian. Diretór Nasionál ba Patrimóniu Kulturál husi Sekretaria Estadu Kultura, Gil Paulino de Oliveira hatete, governu iha polítika ida atu tau istória beiala sira-nian iha matéria eskola, atu jerasaun foun sira labele haluha. Tanba ne'e mak ita presiza atu hakle'an iha parte servisu ida-ne'e, para ba futuru ne'e, pelumenus ita transforma liuhusi kurríkulu ka liuhusi matéria muatan lokál ida, hodi eduka fila fali ba ita-nia oan sira. Liuliu liga ba ida patrimóniu imateriál ne'ebé ha'u hatete ohin. Buat ida hamulak ne'e, ita bele hatete katak ida-ne'e hanesan espíritu ida ne'ebé ke ema hotu-hotu labele hetan no ema hotu-hotu bele hatene. Ita bele iha lia-na'in barak, mas só lia-na'in ida de'it, katuas ida de'it mak iha forsa kbiit natureza ida-ne'e, hodi hato'o halo dadolin ka hodi ko'alia liafuan ne'ebé liga ho mensajen husi ita-nia beiala sira. Ida seluk mak patrimóniu etnográfiku. Patrimóniu etnográfiku ne'e, ita hatene katak muito bem, iha ita-nia uma lisan, ita rai hela ita-nia beiala sira-nia liman-rohan, buat ne'ebé uluk sira uza iha sira-nia vida moris, sira rai hela ne'ebá, mama fatin ka, suri ka, dima ka, buat ne'ebé ke liga ba sira-nia uza ba moris ne'e, ita konserva hela iha ita-nia uma lisan. Hafoin remata inaugurasaun uma lisan Watugana ne'e, mane foun, feto foun no família boot husi uma lisan refere simu na'an lulik no buah malus husi lia-na'in, hanesan simu matak-malirin, nune'e ida-idak bele hala'o atividade ho kondisaun saudavel no iha kbiit nafatin. Totál feto-sá ho umane iha uma lisan ne'e hamutuk 40 resin, no durante hala'o konstrusaun uma lisan Watugana ne'e, oho fahi tolu no manu. Abraão Amaral, Hélio Gaio, GMN.